keluarga besar Oppo Dion Junjungan Redemptus Sinambela Tuhamu Amang Raja nang sori pada Junjungan Luni Amun Nami Wen Sinambela Oppo Dion Junjungan Redemptus Sinambela ia Oppo Nani Imana Margoar Oppo Butus Sinambela mengalap boru mai ima boru nirajai boru toga toro sian huta pajaitan muara tuhuma opat anak bawa dua boru anak na opat ima nomor sada Amang Raja inang suri pada Oppo Beluhat nomor dua ima Oppo Botul nomor telu mai Oppo Solubang siap pedang nama Oppo Toga Huta boruna naduai marhamuliam ma tu Huta Rasengbosi nomor sada ima tu anaknya Mang Borunani Marga Sinaga nomor dua marhamuliam mai tu Huta Bagasan Simang Lape ima tu anaknya Mang Borunani Marga Simanulang Oppo Nani ima Oppo Toga Huta mengalap boru mai boru rajai boru manulang sian huta lubak kulbung tuhumadi Oppo Nanion dua bawa dohot obat boru ia anakna naduai nomor sada mai Amang Raja inang sori pada Oppo Bidama Sinabela nomor sada nomor dua ma Oppo Pikaris Sinabela ia boruna naopati ima nomor sada marhamuliam matu anaknya Mang Borunani Marga Lubis siang huta lubak kulbung Simang Lape nomor dua marhamuliam matu anaknya Mang Borunani Marga Sibulun siang huta Sidikala nomor tolu marhamuliam matu anaknya Mang Borunani Marga Sibulun siang huta Sidikalang jalan nomor opak ma marhamuliam matu anaknya Mang Borunani Marga Simanulang tu huta Sosor Pasir Sinabela ia Oppo Nani Oppo Pikaris Sinabela mengalak boru mai boru nirajai Marga Simanulang sian huta Bagasan Simang Lape tuhuma di Oppo Nanion dua anak bawa dohot tolu boru ia anakna naduang ima sada Oppo Roiman Sinabela jala mengalak boru mai ima boru nirajai Raja Guguk sian huta Lotung Lupan Tonga-tonga nomor dua ima Oppo Dion Junjungan Redemptus nata paribado ditikion ima Amang Nanion naun saurun natuaon ima nata padu-padu saunari apala ditikion mengalak boru mai ima boru rajai bolun rajai Bajar Nawar siang sosok seditong marbun bolun rajai Marga Sihobing siang Sidokpul tong huta bolun rajai Marga Sitanggang siang perputikan ona gajang tuhuma siang tuhuma dia Mangamion nang sormadron telu anak dorok onom boru ia anak natului nomor sada mai anak siakangan mengalak boru nirajari ima boru purba siang huta gudang Simang Lape jala di bahasa tuang Madinah dihani obat dana tulu mai bawa sada mai boru manang ausat diri nomor dua anak
anak sebagai dua mengalak boru mai ima boru ni rajai sinaga siang luhu pakam jala di bahasa-bahasa Tuhan mak diang dinanion sadada dana bawa. Nomor tolu anak patuluhon mengalap mak boru mai ima boru ni rajai toga torok siang simatupang muara jala di bahasa-bahasa Tuhan mak di sadada dana boru yang dinami ia boruna naonomon nomor sada mai boru siap kangen marhamulia ma tuanaknya mang boru nami marga rumah pea siang huta si pinggan palipi samosir jala di bahasa-bahasa Tuhan ma dinasida opat bawa dohot tolu boru jala nunga manghasahotan tolu bawa dohot dua boru jala penguma 10 halak dohot onong pahopu nagabe nganoni amang nanion nang saur matuon. Nomor 2 boru paduahon marhamulian ma tu anaknya mang boru nani raja gugut siang huta tipang sirukuan jala di bahasa-bahasa Tuhan ma dinasida 2 anak bawa 2 boru dohot sada hela penguma gade 5 dohot tolu pahopu ima nononi amang nanion nang sorma buon boru patuluron marhamulian ma tu anaknya mang boru nami marga simatupang siang huta tialita si pahutar turuma dinasida opat bawa salah boru jadi penguma sude 5 ma halak siang ibadah mami boru paopaton marhamulian ma tu anaknya mang boru nami marga nalaban siang huta butar seborong-borong turuma dinasida opat bawa salah boru penguna sude 5 halak boru palimahon marhamulian ma tu anaknya mang boru nami marga siahan siang huta ait nauli si pabutar turuma dinasida 2 bawa tolu boru penguna sude 5 boru paunopon amang raja inang sori pada boruna marhamulian ma itu anaknya mang boru nami marga si manulang siang huta bagasan si mangolape jaladang adong dope di bahasa-bahasa hotubatta dak dana dinasida pinoperni anu nani nabusor matuan anak nato tolu parumait tolu boruna onop halak helana onop halak pahopusian anak onop halak pahopusian boru tolu puluh sada halak nonona sia halak jadi penguma sude pinoperni amung nanion nong sormatuon onop puluh obat halak setadi amang raja inang sore pada adong na ketinggalan sodik iya ibotom na damangon adong tolu halak na parjolo may marhamulian may tuanak nga amang boru nami marga sinanulang di huta bagasan iboto ni amang namion nomor 2 marhamulian ma muse tuhuta kumarga manulang di huta bagasan simanglape jala iboto ni amang namion nomor 3 mangsapudan marhamulian mai tuanaknya mang boru nami marga nenggolan sias samosir amang raja inang sori pada
Mumok na muse di iboto ni baba namion among namion na borok na tolu. Molo pun na lupa aw na boru di paramamunon. Unang daw na lupa sila. Tunang sila pero boru ko na mabinon. Nang nalupa niyo. Nang nalupa tunang sana makatabi ang nabot mga jumawa di paramanu. Ya among namion na usor maton. Mga jumangay Tuguma di tanggal 22 Februari tahun 1926. Marujung ngono ma among namion di tanggal 10 Juni 2015. Jadi umur ni among namion nang sarumatuon siya 10 tahun ma. Amang raja inang sori pada mulai ate ma ipasaha roa nami tu amat ria bata dilehab doga janyumur tua mong nami nang sarumatuon. Ya among namion nang sarumatuon dohok don aktif ikuti didikit bersama ikut organisasi di pemudaan jala aktif dong sebab among namion organisasi kepemudaan gereja Katolik. Among namion mangarato ma tusiboga mangalului pada raman ningolu dung rumah tangga among namion maringanan mana manang tinggal madi hutaon di bona pasogi don jala diulahon ma martiga-tiga manang toke bawang na jului jala sahat do among namion martiga-tiga bawang mulai siang onal lobu tubalige sibolga pada serempuan Medan sahat Rodi Kota Padang. Margite perdalanan dohok pertiga-tiga ni among namion nang sormatuon dan tarbahen suadong na hurang lobi diak kapabahenan sigalupari alani ma mangidoon hami tu hamu amang raja inang suri pada asan giat salpuhok sian rohamu akan na hurang lebih pabenan ni amang nami dipiki ngoluna amang raja inang suri pada diboru siak kangen ni amang namion buha baju pangwaranna nunga jumolo lao madapotton Tuhan tak alanima amang raja dohot inang sori pada asa totong ma buan hamu hami sude pinoparni amang namion nang sormato dibagas tanyang muna asa anggiat si gajang umur na hami sude pinoparna amang raja inang sori pada adong dosian boru ni among namion ima boru siap pudan ni na marhamulia tu anaknya amang boru nami margasi manulang dang dope dapat dibagas urat na togu di nasida jala anggiat ma marhite tanyang muna amang raja inang suri pada dipudian ni among namion nang sarmatuon dilehon di nasida urat na togu 7 jala anggiat ma dihamu sude pinok jala anggiat dihamit sude pinoktor ni among namion nang sarmatuon dipudian na dilehon ma dihami hagabeon habisuhon hamajuon hapistaron sitorot pinopar hamuraon doho sigajamumur jala totong hipas amang raja dohot inang sori pada songonima jo
jujur ngoluni amang nganyon ng sorma tuaon nalubi upajoyor hani apana ditikyon alay mangido dungani tuhamu sude nangiyak nangalo molo tu adong utang manang singir niya menganyon ng sorma tuaon ditikki nguluna radero hani pinoparna mga leon doho majalo tos dorowangami dihamu amang raja inang solibada disude tanyang muna di pasahat hanis yan pinoparniya menganyon ng sorma tuon tuhamu amang raja inang solibada malate gudang Horas Oh,